Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք, որ Տէրը այս առիթները մեզի կը շնորհէ, ուր ամէն ուրբաթ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, որպէսզի մեր հաւատքը կառուցենք ողջամիտ վարդապետութեան վրայ, որպէսզի տղայական բաներէն ձերբազատուինք եւ ամէն հովերէ տարուբերուած չըլլանք, հապա ամուր ճշմարիտ հաւատքի վրայ կառուցենք մեր կեանքը։ Եւ այսպէսով Տէրոջ համար ապրինք եւ պտղաբեր կեանքեր ունենանք։ Այսօր Աստուծոյ շնորհքով պիտի շարունակենք երրորդ գլուխէն, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս երրորդ գլուխ։ Կարդանք 1-էն 2 համարները, կ'ըսէ առաքեալը. «Ուստի ալ չկրնալով աւելի համբերել, աղէկ երեւցաւ մեզի մինակ Աթէնք մնալ, եւ Տիմոթէոս, մեր եղբայրը ու Աստուծոյ պաշտօնեան եւ մեր գործակիցը Քրիստոսի աւետարանին մէջ, ղրկեցինք ձեզ հաստատելու ու մխիթարելու ձեր հաւատքին համար»։ «Ուստի» բառը նախորդ խօսքերուն շարունակութիւնն է։ «Որովհետեւ դուք մեր յոյսն էք», նախորդ գլուխին վերջին համարներուն մէջ կ'ըսէ, «որովհետեւ դուք մեր յոյսն էք, մեր փառքը եւ ուրախութիւնն էք»։ Ուրեմն «ուստի» կ'ըսէ, որովհետեւ դուք էք մեր յոյսը, մեր պարծանքը, ուրախութիւնը, պսակը, այս պատճառաւ չկրցանք աւելի համբերել, աղէկ երեւցաւ մեզի մինակ Աթէնք մնալ։ Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները առաքեալին սիրտին մէջ տեղ գրաւած էին։ Ան չէր կրնար անոնց երթալ մոլեռանդ հրեաներուն պատճառաւ, որոնք միշտ խռովութիւն կը ստեղծէին առաքեալին ծառայութիւնը խանգարելու համար։ Ուստի հոս ի՞նչ կ'ընէ, Տիմոթէոսը կ'ուղարկէ։ Տիմոթէոսը ուղարկելը ապացոյց էր, որ զիրենք կը սիրէր ու մտահոգուած էր անոնցմով, թէ արդեօք հաւատքի մէջ խախտում ունէի՞ն։ Նախապէս ըսած էր. «Ջանացինք ձեր երեսը տեսնել մեծ փափաքով», 2-րդ գլուխին 17-րդ համարին մէջ։ Եթէ առաքեալը հաւատար, ինչպէս ոմանք կը հաւատան, թէ հաւատացեալը ուզէ կամ ոչ հաւատքի մէջ հաստատ պիտի մնայ, իր մտահոգութիւնը չէր յայտներ Պօղոս առաքեալ։ Դժբախտաբար, միշտ գտնուած են մարդիկ, որոնք հաւասարակշռութենէ դուրս ելած, աջէն ձախէն Աստուծոյ խօսքէն անտեղի համարներ կը ներկայացնեն իրենց տեսակէտը պնդելու համար։ Այս դասակարգին պատկանողներէն ոմանք կ'ուսուցանեն ու կը շեշտեն, որ երբ հաւատացեալը շնորհքի ուռկանին մէջ բռնուի, ալ չկրնար դուրս ելլել։ Ուստի անպայման հաւատքի մէջ ան պիտի հաստատուի եւ մտահոգուելու կարիքը չկայ։ Սակայն առաքելական նամակները լեցուն են արթուն կենալու, զգաստութեամբ ապրելու եւ ողջամիտ վարդապետութեան մէջ հաստատուելու պատուէրներով։ Եթէ առաքեալները հաւատային շնորհքի ուռկանէն դուրս ելլելու անկարելիութեան, ինչո՞ւ այդ պատուէրները կ'ուղղեն եւ կը զգուշացնեն հաւատացեալները։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատելու համար մի քանի տեղերէ համարներ պիտի կարդամ։ Ուրեմն, Առաջին Կորնթացիներուն 15-րդ գլուխին 58-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Ուստի, իմ սիրելի եղբայրներս, հաստատ եղէք, անշարժ կեցէք եւ ամէն ատեն աւելցէք Տէրոջը գործին մէջ, գիտնալով որ ձեր աշխատութիւնը պարապ չէ Տէրոջմով»։ Դարձեալ նոյն գիրքին, նոյն նամակին 16-էն 13-ը այսպէս կ'ըսէ. «Արթուն կեցէք, հաւատքի մէջ հաստատ կեցէք, ժիր եղէք, զօրացէք»։ Եւ Եբրայեցիներուն 3-րդ գլուխին մէջ կ'ըսէ, Եբրայեցիներուն 3-րդ գլուխին մէջ, 6-րդ համարը. «Բայց Քրիստոս որդի մը պէս իր տանը վրայ, որուն անունը մենք ենք, միայն թէ այն համարձակութիւնը եւ յոյսին պարծանքը մինչեւ վերջը հաստատ բռնենք։ Իսկ Առաջին Տիմոթէոս 1, Առաջին Տիմոթէոս առաջին գլուխ, հոն կ'ըսէ, 18-էն 19, այս պատուէրը կ'աւանդեմ քեզ, իմ որդեակս Տիմոթէոս, քու վրայովդ առաջուընէ եղած մարգարէութիւններուն համեմատ, որ անոնցմով պատերազմիս այն բարի պատերազմը, եւ ունենաս հաւատք ու մաքուր խղճմտանք, զոր մէկ քանիները իրենցմէ մէկդի ձգելով նաւակոծութիւն կրեցին հաւատքին կողմանէ։ Շարունակելով առաքեալը իր խօսքը, Տիմոթէոսը կը ներկայացնէ յիշելով անոր երեք յատկութիւնները։ Սակայն քիչ առաջուայ կարդացուած համարները կը ցուցնեն պատուէրներ կան, որ մենք արթուն պէտք է կենանք։ Անոր համար հոս վերջին հատուածը, որ կարդացի, կ'ըսէ, մէկ քանիները մէկդի ձգելով նաւակոծութիւն կրեցին, կ'ըսէ, նաւակոծութիւն։ Յունարէն բնագիրը կ'ըսէ ἀπոսάμενοι, ἀπոսάμενοι, մէկդի ձգելով կ'ըսէ հայերէնը։ Յունարէնը ἀπոսάμενοι կը նշանակէ, որ ես իմ ազատ կամքովս մէջս բան մը ունիմ, զայն դուրս կը հանեմ, մէկդի կը ձգեմ, դուրս կը հանեմ, ես դուրս կը հանեմ։ Անոր համար հոս կը մէկդի ձգելով նաւակոծութիւն կրեցին հաւատքին կողմանէ։ Ոմանք իրենց մէջ ունեցած այդ հաւատքը մէկդի ձգեցին։ Եւ հոս, ուրեմն, ինչպէս ըսի, առաքեալը Տիմոթէոսը կը ներկայացնէ եւ երեք յատկութիւններ կը յիշէ։ Առաջին, կ'ըսէ եղբայրը, ինչպէս կարդացինք։ Ուստի կ'ըսէ, ձեզ մխիթարելու համար, չկրնալով աւելի համբերել, աղէկ երեւցաւ մեզի մինակ Աթէնք մնալ եւ Տիմոթէոս մեր եղբայրը, եղբայր։ Յիսուս է Տէրը եւ մենք իրարու եղբայրներ ենք։ Ինչ մեծ շնորհք է այս։ Որքան ալ տարիքի տարբերութիւններ ըլլան, Քրիստոսով եղբայրներ ենք։ Այսինքն, հարազատներ ենք եւ ոչ թէ օտարներ։ Նոյն առաքեալը Տիմոթէոսին ուղղած նամակի մէջ կ'ըսէ. «Տիմոթէոս, իմ հարազատ որդիս»։ Առաջին Տիմոթէոս 1:2։ Իսկ Առաջին Տիմոթէոս 1:2-ի մէջ կ'ըսէ. «Սիրելի որդիս», ետքը՝ «իմ հարազատ որդիս»։ Սակայն երբ զայն ուրիշներուն կը ներկայացնէ, կ'ըսէ. «Մեր եղբայրը»։ Մենք եղբայրներ կոչուելու համար Տէր Յիսուս մեծ գին վճարեց։ Կ'արժէ նշմարել, որ մենք Աստուծոյ խօսքի մէջ հինգ անուններով կը ճանչցուինք, ցոյց տալու համար մեր դիրքը, զոր ունինք Քրիստոսի մէջ, միեւնոյն ժամանակ յիշեցնելու մեր պատասխանատուութիւնը։ Թուեմ այդ անունները, զոր մենք կը կրենք։ Առաջին, քրիստոնեաներ, երկրորդ, աշակերտներ, երրորդ, սուրբեր, չորրորդ, հաւատացեալներ, իսկ հինգերորդ, եղբայրներ։ Անշուշտ, քոյրեր եւս յիշեալ անուններով կը ճանչցուին։ Ուրեմն, Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոս հոս կը ներկայացնէ երեք անուններով։ Առաջինը եղբայր, իսկ երկրորդը Աստուծոյ պաշտօնեան կ'ըսէ։ Մեր եղբայրը ու Աստուծոյ պաշտօնեան։ Այս կը նշանակէ, որ Աստուծոյ պաշտօնեայ մէկն է, որ հետաքրքրուած է Աստուծոյ կամքով, տրամադիր է անոր հնազանդելու։ Ան մարդոց պաշտօնեան չէ, այլ Աստուծոյ։ Մարդոց կողմէ նշանակուած չէ, այլ Աստուծոյ։ Ան Սամուէլի նման ամէն օր կ'ըսէ. «Խօսէ Տէր, քանզի քու ծառադ մտիկ կ'ընէ»։ Ուստի ան աստուածային ճշմարտութիւնները մարդոց եւ հաւատացեալներուն փոխանցելու միջոցն է Աստուծոյ պաշտօնեան։ Ինչպէս որ ընկերութեան մը պաշտօնեան ընկերութեան շահը կը փնտռէ եւ այդ նպատակաւ կը գործէ, նոյնպէս Աստուծոյ պաշտօնեան Աստուծոյ եկեղեցիին բարօրութեան համար կը ծառայէ։ Որպէս կոչում ստացած կը ծառայէ հաւատացեալներու մէջ ու ոչ թէ որպէս արհեստ դրամ դիզելու համար։ Գաղատացիս 1, հոնտեղը կ'ըսէ, Գաղատացիս առաջին գլուխ, 10-րդ համարը։ Կ'ըսէ. «Քանզի հիմա մարդի՞կ կը հաճեցնեմ, թէ զԱստուած, կամ մարդո՞ց հաճելի ըլլալ կը փնտռեմ։ Քանզի եթէ ես տակաւին մարդոց հաճելի ըլլայի, ալ Քրիստոսի ծառայ չէի ըլլար»։ Երրորդ յատկութիւնը առաքեալը կ'ըսէ Տիմոթէոսին ներկայացնելով, մեր գործակիցը կ'ըսէ, մեր գործակիցը։ Գործակից բառը Աստուծոյ հեզ ծառաներուն ականջին անուշ կը հնչէ։ Իսկ հպարտ ու բռնակալ եկեղեցւոյ առաջնորդներուն խորթ կը թուի։ Անկասկած, Պօղոսի եւ Տիմոթէոսի միջեւ հաւատքի, հասունութեան մէջ եւ փորձառութեան մեծ տարբերութիւններ կային։ Ասոր հետ մէկտեղ Պօղոս Տիմոթէոսը իր գործակիցը կը նկատէր։ Հպարտ ու բռնակալ եկեղեցւոյ առաջնորդներ Տարսոնցի Սօղոսը իբրեւ օրինակ տեսնելով անոր հետեւելու են, եթէ կ'ուզեն Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի իրենց վրայ եւ գայթակղութեան պատճառ չդառնան ու Աստուծոյ անունը արատաւորեն։ Աստուած, սիրելիներ, հպարտ մարդոց հետ գործ չունի, որքան ալ անոնք տաղանդաւոր ըլլան։ Աստուած հպարտներուն հակառակ կը կենայ, խոնարհներուն շնորհք կու տայ։ Ի՞նչ էր առաքեալին հետապնդած նպատակը, որուն համար Տիմոթէոսը Թեսաղոնիկէ ղրկեց, քրիստոնեաները հաւատքի մէջ հաստատելու եւ մխիթարելու համար։ Տէրոջը ծառային սրբազան ծառայութիւններէն կ'ակնկալուի Տէր Յիսուսը որպէս Փրկիչ ընդունողները ողջամիտ վարդապետութեան մէջ հաստատել եւ հոգեւոր բոլոր պէտքերը հայթայթել, մխիթարելու, այդ կ'ենթադրէ։ Մեզ հաւատքի մէջ հաստատողը Տէրն է։ Ինչպէ՞ս, իր ծառաներուն միջոցով, որոնք Սուրբ Հոգիին տրամադրուած անոր կողմէ կ'առաջնորդուին։ Ինչպէս որ վերստին ծնունդը կարեւոր է, նոյնքան կարեւոր է ողջամիտ վարդապետութեան մէջ հաստատուիլը։ Եթէ Պօղոս հաւատար թէ հաստատուիլը ուզէ կամ ոչ, պիտի հաստատուի հաւատացեալը, եթէ Պօղոս այդպէս հաւատար, հաւատացեալը ուզէ կամ չուզէ պիտի հաստատուի հաւատքի մէջ, որովհետեւ շնորհքի ուռկանի մէջ բռնուած է, Տիմոթէոսը չէր ղրկեր Թեսաղոնիկէ, որպէսզի նորահաւատները հաստատէ Քրիստոսի մէջ։ Այստեղ հարկ կը սեպեմ ըսելու թէ անոնք որ կ'ուզեն քրիստոնեաները ողջամիտ վարդապետութեան մէջ հաստատել ու մխիթարել, այսինքն հոգեւոր պէտքեր հայթայթել, Աստուածաշունչը լաւ գիտնալու են։ Ուստի, այդպիսիներէն կ'ակնկալուի ոչ թէ միայն Աստուծոյ խօսքը կարդացող ըլլալ, այլ առանց նախապաշարումի ուսումնասիրող ըլլան Աստուածաշունչը, որպէսզի կարողանան զիրենք ունկնդրողները հաւատքի մէջ հաստատել։ Այլապէս, բարոյական դասախօսութիւններով ունկնդիրները պիտի զբաղեցնեն ու անոնց հաւատքը ամէն հովերէ տարուբերուած ասդին անդին պիտի ըլլան, խարխուտ հիմերու վրայ, առանց հասկնալու թէ ինչի եւ ինչու համար կը հաւատան։ Մարդկային փիլիսոփայութիւններու եւ հակասուրբգրային աւանդութիւններու վրայ հիմնուած խօսքերն ու դասախօսութիւններն չեն կրնար ճշմարիտ հաւատքի հիմեր ըլլալ, որու վրայ պիտի հաստատուի քրիստոնեան։ Միակ ամուր, հաստատուն եւ ապահով հիմը Աստուծոյ խօսքի մէջ բացայայտուած յստակ ողջամիտ վարդապետութիւնն է։ Թող Տէրը ձեզ բոլորդ հաստատէ Աստուածաշունչի հիման վրայ եւ ձեր հաւատքը պտղաբեր դառնայ Տէր Յիսուսը փառաւորելով։ Եթէ Տէրը կամենայ, երրորդ համարէն պիտի շարունակենք գալ ուրբաթ։ Մինչեւ այդ օրը հասնի, Տէրը մեզ բոլորս իր շնորհքին մէջ պահէ, իր փառքին համար։ Ամէն։